Kisianni taakkunani eqqartorparput meeraanitsinni pissutsit maannakkumut naleqqiullugit allanngornerujussuarmik pisoqarsimasoq. Tassami ullumikkut pissutsit imaalersimapput anaanaasoq ataataasorlu. Ataatsikkut meeqqat tamallugit suliassariaqartalersimammata siorna immaakkaluartoq anaana alertarsimapput. Taamaattumik isumaqatigiippugut taamatut aningaasat inuiaqatigiinnut pisariaqalertorneri, pisariaqariartorneri peqqutaallutik ajornartorsiutunut, tinut annertuunut taamaassuseq peqqutaasimasoq. Isumaqarpugut aamma nagguitsinnik atoriikkanillu, taakku atorigaanni uagutsinnut utoqqarnartuuvoq massakkut atoriikkatsinnik aamma perorsagaanitta pissusiinik paasititsiniaaneq ilinniartitsiniarnerlu amigartuusoq. Oqarumanngilagut naalakkersuisut ammarsaasugullu tamatumunnga kisimi pisuusut, kisiannili aamma uagut utoqqaat pisoqataagut. Massakkut aningaasaq ilaqutariinni pisariaqarsimagaalermat tassa ilaannikkut akunnattoorutaasarpoq meeqqat perorsagaanissaannut. Taamaattumik pingaartitatta ilagaat uparuagassaq utoqqaat pissusii imannak inuusuttunut meeqqanullu ilisaritinniartariaqartoq atuarfik meeqqanut perorsaasoq, perorsaaqataasoq ikiortigalugu paasinnissutissat suleqatigiittoqarnissaa siornarmi pitsaanerusumik. Nalunngilarput utoqqaat pisussaasut kinguaaminnik ilitsersuinissamik. Taamaattumik aamma tassani utoqqarnulliuneqarpallaartarnerat ilaatigut taamatut ilitsersuinissamut imaluunniit immaqa taama isumaqartoqanngikkaluartoq. Utoqqaat ilaannik isumaqarfigineqartarput, taakku oqanngikkaluarunik soqutaanngilaq, kanereerpaatigut naalakkersuisut immaqa kommunalbestyrelsimi aammalu bygderådit aammalu Inatsisartut immaqa taamatut oqarsinnaapput. Utoqqaat taakku peqariarukku kisianni taamaattoqanngilaq. Peqataasariaqarpugut aammalu peqataasassussatut misigisimavugut. Soorlu tuppallersaatit ilagaat periarfissat. Taakku tassa, soorlu taakkunani taasinnaavugut klubbit pisariaqartutut. Saqqummersitat aamma iluaqutaasarput, kisiannili ilaannikkut iluaqutaassusii aamma inuusuttut ilaannut ajoqutaaginnartarput. Tassa taamatut oqarsaarutaapput nalunnginnatsigu oqaloqatigiumaarlugit taakkua. Aamma tamatta ataatsimoorluta qulequtaannangajattut taakkua taagorpagut. Taama isumaqatigiikkatta oqarsaarutitut saqqummiukkumallugit. Aamma uparuakkatta ilagaat massakkut allaat nunaqarfiit ilanngullutik fjernsyneqarnerat, fjernsyn alutornartorsuuvoq, aamma iluaqutaasinnaavoq iluamik atoraanni. Taamaakkaluartorli fjernsynip atornerujussua aammalu allaat oqarumavugut atornerlugaanerujussua ilaatigut ajoqutaasartoq. Angajoqqaat ajornartorsiuteqartut nalunngilagut ajornartorsiutit uagut sivisuumik eqqartorlugit oqaluuseriniarsarissagutsigit massakkut ilagut oqaluuserinissaannut ilagut mattukkumanngilagut, taamaattumillu miserratiginagu oqaannarumavugut. Taanna oqaluuserissavarput ajornartorsiutit peqatigiilluta taagorlugit. Sumi innersut qanorlu anigorniartariaqarnersut. Meeqqeriviit pinngitsoorneqarsinnaanngillat. Anaanat pingaartumik suliartortalermata. Taava tassa anaanat meeqqat qimaannarsinnaanngilaat. Taamaattumillu meeqqeriviit atulersinneqarput. Kisiannili meeqqeriviit aamma taamaannerup saniatigut, iluaqutaanermut saniatigut aammartaqarput uparuarneqarsinnaasunik soorlu meeqqat taannaluunniit imaalillu oqaatigilara eqqartukkat ilagaat tamakku atuleqqaarsimalermata ukiorpaalussuanngorput. Takusarpagut meeqqeriviit igalaavi. Plastikkinik nipitsigarpassuarnik saqqummersitsisartut. Ajunngilaq meeqqeriviit uanga meeqqat taamaaluinnarput. Kisiannili meeqqat kiminneqarput. Allaat angerlarsimaffiit meerartallit igalaap aamma taamaattoqalersut takusalerpagut. Kisiannili angerlarsimaffiit taamatut iliorfiginissaannut pisariaqanngilaq. Meeqqat massakkut miserratigissanngilarput ilaat arlalissuit imaluunniit amerlasuut immikkut ineqarlutik inissuarsuarmi illunni pitsaasuni ineqartinneqartarput utoqqaat iniginngisaannik kisianni meeqqat inigisaannik. Imminnut taamatut paarisut meeqqat aammalu alakkarneqartarlutik soorunami nakkutigineqarlutik. Ajunngilaq nipitserilit meeqqat iniminni. Kisianni init avammut inuiaqatigiinnittarsaatissanngilaq meeqqat taamatut nakkutigineqarfiginitut illoqarfiit igalaavi allatut taamaaliorneqassanngitsut. Inuiaqatigiit allanngutigissavaat taamaalioraluarutta. Soorlu taamaattungajaat allallu isornartuusinnaasut taanna assersuutigiinnavillugu ilanngupparput. Meeqqeriviit nuanninngitsumik oqaatigineqarsinnaanngillat kisiannili kukkuneqartarput. Aamma kisianni angajoqqaat tamatumunnga ilaatigut oqaasissaqaqataasarput meeqqerivinni immaqa ataatsimiittorsuarnik pisoqanngikkaluartut kisianni aamma atuarfiit periarfissaqartitsipput angajoqqaanut qanoq atuarfiit ingerlanneqarnissaannut tamakkulu meeqqat suliarineqarneri soorlu taakkuluunniit aqqutigalugit uparuartorneqarsinnaapput. Inissiarsuit iluaqutaappat imaluunniit ajoqutaappat imaluunniit qanoq akunnattoqarpa ima. Ilaatigut oqarsinnaavoq inissiarsuit pinngitsoorsinnaanngilluinnarpagut. Kisiannili inissiarsuit ilaat eqqissiviunngitsumik inigineqartarput. Nipiliortut, aserorterisut, utoqqarnik eqqissisimasussaagaluanik meeqqat eqqissimatitsinngitsut allaat tusartarpugut utoqqaat soorlu majuartarfiilluunniit killingani inillit unnuami iluamik sininngit ajortut. Ilaat quliminnik atiminnik saniminnillu ileqqorsortorsuarnik nipiliortunillu nipilersuutinik tamalaanik utoqqarnik sinitsitsinnik sapersut utoqqaat qasuerserfissaqaratik ilaanni allannguutigalugu nikallortillu inuulersarput. Inissiarsuit isumaasa akerlerluinnaannik pissusilersornermik. Immaqa taama soorlu inuusuttut pitsaasortarpassuaqarput. Kisiannili malugisarparput inuusuttut puigorneqartutut isigisarput inissiarsuarnik inissaqanngikkaangamik. Kisianni soorlu Jørgen Olsen ippassaq taagaa taakku illut tamatta uparuartortakkagut igalaavi matuukkat matuinnakkat aningaasartuutigiumanngisaat matuinnarlugilli. Kisianni ilaatigut uagut siunnersuuteqarusukkaluarpugut imaattumik. Illut taamaattut inuusuttunut aappariinnut pitsaasunik meeqqiulersunut tunniunniarsigit akeqanngitsumik. Taavalu taakku oqarfigalugu nammineq iluarpannarlugit pillugillu. Iluarsarussigit illugilissagassaqarniassaaq. Taamaalillutik inuiaqatigiinni. Taava iluarsaaneq, soorlu aaqqissuineq, aserfallatsaanneq, naalakkersuisut aningaasartuutigiunnaassavaat, taakkuli innuttaasut iluaqutigalugit namminneq iluarsaallugit inigissinnaavaat. Tassa taakkua inuiaqatigiinnut tunngasut taama oqaaseqarfigigatsigit aamma utoqqaat tunniussassaqarsinnaanerat inuusuttortatsinnut. Taanna oqaaseqarfigissavarput ilumut inuusuttortagut utoqqarnit piumasaqarneri akuersortariaqarpagut aammalu sunik tuninissaa eqqarsaatigisariaqarparput. Silarsuarmit Kalaallit Nunaanni eqqussuarpassuit amerlaqaat taakkulu aamma matusinnaanngilagut silarsuarmit allamit aamma ilinniartariaqaratta. Kisiannili una inuusuttunut tunniutissavarput silarsuup allap piinik. Pilerigisaqarluta iluaqutissatsinnik tigusiniarutta una tunngavigissagatsigu utoqqaat siuliminnit kingornussatik aammalu massakkut pigisatik. Inuunermi kalaaliussutit iluanut tunngavissatut inuusuttunut tunniunniassagaat. Soorlu utoqqaat aamma saniatigut eqqaasaraarput una soorlu kalaalinngorsaanermi taanngitsoorsinnaannginnatsigu allaat illarluta taavarput aamma soorunami ilungersortumik isumaliuteqarluta taassuma tunuani. Soorlu kalaalinngorsaanermi nerisat aamma eqqaanngitsoorneqarsinnaanngillat. Nunaqarfiit ilaanni pingaartumik annerni. Kalaallit nerisassaataat imannak akisutigilersimapput. Kalaallit makkua akissaatikitsunnguit akikinnersiorlutik qallunaat nerisassaataannik pisiniartarput. Tamatumalu kinguneraa meerarpassuit. Angajoqqaat taamatut nerlersuleramik akissaaleqinertik pillugu kalaallit nerisassaataat akitsorpallaaqimmata. Meerartatik nerisinnaajunnaarsillugit kalaaliminerni. Nalunngilarput, aamma taanna miseqqatigissanngilarput. Illoqarfinni angisuuni meerarpassuit kalaallit nerisassaataat soqutigiunnaarpaat. Kisianni kalaallit nerisassaataat soorlu qallunaat nerisassaataanni akusarlugu ajunngilluinnarput. Uanga tassa 1930 saniani taamani arnartagut uagut inuusuttuusugut Danmarkimut aallartinneqartalermata uanga oqartariaqarpunga Danmarkimut ilinniariartortinnagit pitsaanerussagaluarpoq. Savalimmiunut Islandimulluunniit aallartittaraluarutsigit taava nerisassat Europamiuppiit aammalu inuit namminneq pisarisinnaasaat amusinnaasaallu Islandimiut Savalimmiormiullu atorluaraat qanoq imminut katillugit. Taakku atorneqarpata qallunaat nerisassiorneranni iluaqutiginerullugit. Uagut ingerlasimassagaluartugut. Taassuma illup iluani nerisarsornerup tungaanut. Aamma tassa taaniarparput naggaterlinngorlugu. Inuusuttut avatitsinnut pisunit mattutissannginnatsigit kalaalinngorsaaneq tunngavigiinnarlugu kisiannili taamaaliussagutta uagut utoqqaat puigorneqarata immitsinnullu puigornata inuusuttoqatigut inuusuttortagut ikiortariaqarpagut. Qujanaq. Suleqatigiit aappaat Fari, Arnannguaq, Mannarsi, Bernat, Kristoffilu. Kinamit Fari oqaluttussaagunarpoq. Uagut isumaqatigiissimavugut uani oqallissaarummi nummer 2-mi allattukkat najoqqutaralugit. Oqaasissaq tulleriiaarniarlugit. Taamaattumillu immaqa saniatigut, tamatuma saniatigut amerlavallaanik oqaasissaqanngikkallarpugut. Nalunngiinnarparpulli immaqa saqqummersitsisinnaajumaartoq oqallinnivik pilerpat. Siulleq inuiaqatigiinni ukiut najoqqutaralugit immikkoortitaartut akornanni ataqatigiinneq qanoq ippa? Taanna erseqqissumik akineq ajornakusoortipparput. Assigiinngisitaartorujussuugami ima erseqqissumik uatsinnut akissutissaqartinneqanngilaq. Una siornatigut allaava soorunami taanna isumaqatigiissutigisinnaagaluarput, tassunga ilanngullugu sooq siornatigut allaanerua. Tamatuma taaneqarput nutsertitaaneq. Ilaqutariit avissaartornerat, avissaartitaanikkut, nammineq nuunnikkut aammalu nuutitaanikkut. Nalunngilarput silarsuarmi tamarmi taamaattoq. Aamma taamaalilluni Kalaallit Nunaat tamatumunnga ilanngunneqarsimasoq. Taaneqarpoq inuusuttut ukiussaasa namminersorsinnaalernermut ukiussaasa 18-inngortitaaneratigut inersimasunik taaneqartartut amerlisimasut, taamaalillutillu inuusuttut inersimasutut taasariaqalersut namminneq namminersorumalersarnerat aamma namminerisaminnik initaarusuttarnerat aammalu inersimasutut isigiumaneqarnerat pissutaasarsimasut inuunerup tamatuma allanngoriartornerani. Tassa ataatsimut oqaatigalugu qanga inuunerup tunngavigisimasai ilaqutariiussutsikkut tunngavigisimasai ilaqutariiussuseq taanna allanngortorujussuusimavoq. Apeqqutit allassimsut sisamaat inuiaqatigiinni innuttaasut imminnut ilinniarfigisarpat taanna ima kiinnarparput, soorunami ajortunik ajunngitsunik ilinniarfigeqatigiittarput. Tallimaat meeqqat perorsarneqarnerat ajunngitsumik ingerlava? Taanna imaaliinnarlugu akiumavarput. Soorunami ajorisariaqanngilaq, kisianni aamma naammaginanngitsortaqarluni, kisianni tamakku naammaginanngitsortai uani taanianngilagut isumaqaratta tassanngaanniit soorlu tassunga tunngavissuunngitsut. Arfernat utoqqaat perorsaanermi ikiortisigineqarpat? Taanna ima isumaqatigiissutigineqarpoq, utoqqaat perorsaanermi ikiortiserineqartarput. Kisianni immaqa siunnersortissatut pinnginnerullutik. Tamani taaneqarpoq inuusunnerusut aappariit aappariiunngitsullu qitornartaarunik qasseerpassuartigut qitornartaatik angajoqqaaminnut utoqqartaminnut tunniuttarmatigit. Uffa ilaanni inigisaqatigiikkaluarlutik aammalu pingaartumik allamut nuukkaangamik. Taamaalillutillu aamma utoqqaat namminneq tamatumunnga pisuusarput meeqqanik aamma qujarussisaqigamik, allaallu imaaliortarsimapput meeqqat taakku aataatik aanaatillu ataataminnik anaanaminnillu taagorlugit, isumaqartoqarporlu anaanap ataatallu pingasut eqqarsaatigigaanni taama taaguisarneq tulluartuunngitsoq. Sapinngisamik pingaartuutittariaqarmat ataatap anaanallu, anaanaviullu, ataataviullu, ataatatut anaanatullu taagorneqarnissaat. Arfineq-pingajuanni allassimavoq angajoqqaat ajornartorsiuteqarpallaartarpat. Tassunga tunngatiinnarparput atuartitaanermut tunngatillugu. Taaneqarpoq angajoqqaat ajornartorsiuteqartartut ilaanni misigisaramik ilinniakkat tungaatigut qitornaminninngaanniit kingunerutilernerminnik. Imaappoq ilinniartut taasimanertik pitsaannginnerusut pissutigalugu ilisimasaqaqqalaarnertik maannakkumut leqqiullugu angajoqqaat tassuunakkut artornartorsiutigissaraat. Aamma taaneqarpoq tamatuma immaqa pitsanngorsarnissaata atuarfimminngaanniit tapersersorneqartariaqaraluarnera. Taaneqarportaarlu angajoqqaat atuarfiullu ataqatigiinniarneranni oqaaseqatigiinnginneq assut ajornartartoq pingaartumik ilinniartitsisut aammalu atuarfiup pisortai qallunaatuini oqaluttuutillugit. Taava qulingiluaanni meeqqerivinnik utoqqaat illuinik assigisaannillu sanaartorneq toqqissimanartumik ingerlava? Taanna ima akiumavarput kalaallit oqaasiat ima Pineqarpoq. Kalaallit oqaasii atornissaat soorlu eqqarsaatigalugu. Piuminarluarpoq meeqqeriviit kalaallinik pisortaqarnissaat tassuunakkut kalaallisut misigisimaneq aamma kalaaliussermik qanoq taassanerparput qallunaat identitet. Taanna pigiinnarniarlugu kissaatiginartuugaluarmat meeraaqqat oqalussinnaalernerminninngaanniit siulersortaqartaraluarpata kalaallisut oqalussinnaasumik. Aamma taaneqarpoq børnehaveni suliaqartitaanermi suliat makku formning ilutilersuineq titartakkat allakkallu eqqarsaatigalugit kalaallinut, Kalaallit Nunaannut tunngasunik imaqarnerugaluartut taaneqarmat massakkut amerlanerujussuartigut soorlu qallunaat titartartagaat ilutiliugaallu taakku saqqumivallaartarsimasut. Taava eqqarsaatigalugit angajoqqaat meeqqerivinnut attuumassuteqarnerat. Soorunami isumaqatigineqarluinnarpoq meeqqeriviit pisariaqartuusut pingaartumik angajoqqaat suliffeqarnerat eqqarsaatigalugu. Kisianni aappaatigut aamma eqqaamaqquneqarpoq taamaattoqartinnagu mianersuutigisariaqartoq angajoqqaat angerlarsimaannartuugaluilluunniit meeqqaminik meeqqerivinnut tunniussuivallaarnissaat. Tassa isumaqartoqarmat angerlarsimaffiit tassaasut meeqqanik perorsiavissaqqinnerpaasut. Kisianni ataatsimut oqaatigalugu ajoqineqanngillat aamma assut pisariaqartinneqarput pisariaqarfimmikkut. Utoqqaat illui taaneqarmata utoqqaat isumaqartoqarpoq. Utoqqaat illuisa maanna aaqqissuunneq allanngortittariaqartoq. Soorlu kissaatiginartinneqarluni utoqqaat namminerisaminni illuminni ineqarpata soorunami ikiorteqartarlutik. Taamaalillutillu namminneq inigisaminni najugaqaannarnissaat taanna pitsaanerutinneqarluni. Taavalu 10, taanna akueraarput, atorfissaqartippagut, taanna kareerparput. Taavalu 11, 12, taakku oqaasiliornerup iluamik paasinnginnatsigit oqaaseqarfiginngilagut. Taava 13-imi utoqqaat inuusuttullu ullumikkut imminnut atorfissaqaqatigiippat, soorunami atorfissaqaqatigiipput, taanna annerusumik akinngilarput, manna pillugu atorfissaqaqatigiinnerat qasseerparujussuarnik oqaluuseqarsinnaammat. Taavalu tassunga ilanngullugu inuunermi misigisimasat inuusuttunut qanoq iliorluni tunniunneqarsinnaappat. Utoqqaat tassunga aamma 13 tassunga ilanngullugu taarigaluarpoq atorfissaqaqatigiipput. Utoqqaat inuusuttortaminnut meerartaminnullu ikiuiniartariaqarput oqaaqqissaarinikkut ima allassimavugut naak taamaaliorneq kusagineqartanngikkaluartoq. Tassa oqaaqqissaarinikkut maligassiuinikkullu. Tassuuna aamma taaneqarpoq kristumiussutsimut tunngatillugu angajoqqaat qitornaminnik ilaqarlutik naalagiartarnerata pingaaruteqarnera. Tassuunakkut meeqqat aamma oqaluffimmut sungiussikkiartorneqarnissaat eqqarsaatigalugu. Taavalu qitornat tungaanninngaanniit isigalugu utoqqartanik isumaginninneq pisinnaavoq suliassatigut, assigiinngitsutigut, timippiisigut, imertarnikkut allakkullu, ikke imertarnikkut, kisianni imermik aalliussinikkut. Assersuutigalugu. Aammalu pinngitsoorneqarsinnaanngitsoq oqaloqatigiittariaqarput. Angajoqqaat qitornallu imminnut isikkutiinnaratik kisianni sapinngisaminnik immitsinnut uummatimik imai atinniartussaagaluarpaat. Miserratigineqanngilaq ilumoortuutinneqarlunilu ilumut qitornat utoqqartatik pissarsiassaqartikkaat apeqqutaavorlu tamakku pissarsiassat sorpiaassanersut aamma qanoq ilillutik utoqqarnut tunniunneqarsinnaasut. 14. Inuunermi misigisimasat inuusuttunut qanoq iliorluni tunniunneqarsinnaappat tamatumuuna eqqartorneqarput ileqqutoqqat ajunngitsut kalaallit namminneq pigisaat pissusilersuutit nalliussisarnerit allallu inuunerup nuannersui aammalu Ilaqutariiussutsit inooqatigiiussutsillu nakooqutai assersuutigineqarput soorlu nalliuttorsiortarnerit, juullisiortarnerit, nuannersut tamatta eqqaamasagut aamma pingaartittuakkavut tamakku kingulissatsinnut aamma kingulitsinnullu tunniunneqarnissaat assut pingaartuutinneqarpoq. Aamma allatigut utoqqaat misigisat iluaqutaasinnaapput tassa oqaluttuarinninnikkut aamma peqatigiilluni suleqatigiinnikkut aamma taaneqarpoq soorlu pigisanik isumaginnilluartarneq tamannattaaq aamma utoqqaat tamannattaaq aamma soorlu pissusissatoqqaanut ajunngitsunut ilaatittariaqartoq. Taava tassunga killilluta ilaat oqaloqatigiissutigiinnarpagut kisianni uani allanneqarnissaa pingaartuutinnagu taamaattumillu tassunga killippugut. Pingajuat, suleqatigiit pingajuat, pingajui. Mariusi, Sofia Inuutersuaq, Kaalilu, Bernaallu Jensen. Kina oqaluttuarniarpisiuk? Kaali, mikrofoneqarpoq. Ukiorpassuunngitsut matuma siornatigut kalaallit angerlarsimaffitsinni pisartut, tassa ullormut pisartut assigiinnerujussuusimapput. Ataataq ullaakkut iteruni silaqanut innersoq eqqaaqqaassavaa ullumi naammassiniagassanik tassaniimmata, tassa piniartuugami. Anaanap illumi ningiusup ilaqutariit nerisassai, atisassai tamaasa eqqarsaatigisassarai. Ilaqutariit ittortartik pisaqarsimanngippat ullumi nerisassaminnik nutaanik isumalluutissaqassanngillat. Anaanap atisassat mersunngippagit atisartaarsinnaanngillat. Suut tamarmik ullumi pisassat ilaqutariit akornanniipput. Nukappiaraq piniartussatut meerannguunerminit eqqarsaatigineqalereertarpoq. Tamannalu meerannguunerminit paasilereertarlugu. Taamaattumik aallaqqaataanilli sungiusalereertarpoq. Qajaasarluni naaligarluni allatulluunniit pinnguarluni. Piniartut tikillutik ullumi piniarfimminni oqaluttualeraangata ataatsimoorlutik meeqqat inuusuttullu nukappiaqqat tusarnaagarisarpaat nuannaartoralugit, tassalu atuarfik ajunngitsoq. Taamatullu niviarsiaqqat meeraanerminni angerlarsimaffimminni mersorneq, qatanngutinik paarsineq allallu taaneqareersut aqqutigalugit immineersinnaanissaminnut ilinnialereertarput. Ukunani oqaatigisatsinni annikikkaluartuni ilaqutariit peqatigiinnissaat, ikioqatigiinnissaat aalajangerneqareertutut kingorna inuunissamut ittarpoq. Ullumi nalitsinni allanngornerujussuaqarpoq. Ila ukiorpassuunngikkaluaqaat angerlarsimaffik amerlasoorpassuarni sinittarfiinnangajanngorpoq. Meeqqat amerlanerpaat mikigallartillutik ullup ilarujussua børnehaveniittarput. Børnehaveminngaanniillu atualerunik suli sivisunerusumik atuarfimmiittarput. Amerlaqisut angerlarsimalaaginnarlutik klubbinukartarput, tassagooq taamaalioqquneqarami. Unnukkut angerlarsimassagunik fjernsynip saaniissapput. Oqartoqassanatik, taava ulloq naavoq, aamma ulloq aqagu taamatut ingerlajumaarluni. Utoqqaanersarpullu inuutersuaq ilumoortumik ima oqarpoq: Angajoqqaatta uatsinnut ilinniartissimasaat malikkusuttaqaagut. Angajoqqaatta qanoq iliorneri ajunngitsut assigerusuttaqaagut. Ulluni ukuni tamakkununnga ilaqutariit piffissaarupput. Suli aammalu børnehavit. Soorunalumi aamma utoqqaat illui annerusumik noqqaassutigineqariartuinnarput. Soorunami ikiortariaqartunut atorfissaarunnavianngimmata. Kisianni angerlarsimaffinnut taartaasinnaanngillat. Utoqqaat ajunngitsunik angerlarsimaffeqassallutik pisariaqarluinnarput. Utoqqaallu amerlanerpaat piumasarisarpaat namminneq angerlarsimaffimminniikkusukkaluarlutik. Sulilu qangatulli iluatinnartigaaq utoqqaat pisinnaajunnaarsimagaluarunilluunniit ilaqutariinnut akunnermiliuttuunissaat. Taakkumi tassaagajupput ilaqutariinnik ataatsimut eqiterisuusartut. Aamma nunaqqatigiinni pinngitsoorneqarsinnaanngivissut. Suli aamma nalitsinni amerlavallaalinnginnarput aappariit angerlarsimaffimminni aappariinnerminni ajornartorsiuteqartut. Angajoqqaallu taama peqatigiissinnaannginnerisa angerlarsimaffik qitornanut nuannerunnaarsittarpaat, unganarunnaarsitarpaat. Tassaniittarporlu aamma angerlarsimaffinni amerlavallaartuni ilaqutariit avissaarutigisartagaat. Unalu angerlarsimaffinnut tunngatillugu eqqaanngitsoorumaneqanngilaq. Oqaluffik ukiorpassuarni kalaallit kulturiannut aallaaviusutut issimavoq. Ilaqutariit peqatigiillutik pinngoriarnatik ornikkumasartagaat. Ulluinnarnilu pisartunut assigiinngitsunut nukaqaatigisassamittut isigisartagaat. Taamaattumik isumaqarnarpoq ulluinnarni aningaasat tungaatigut ilagiit pigisaat tunulliuttariaqanngitsut. Kingumut ilagiinnut tunngassuteqartut ullumernit pisariaqartinneqarnerulissappata periarfissaaruteqqunagit sumiiffissaaruteqqunagillu. Taama inuit nunatsinni amerliartortigitillugit. Ullumi nipaajuarpoq atuarfiup angajoqqaallu meeqqanut iluaqutissaq pillugu suleqatigiinnerunissaat. Angajoqqaanik atuarfimmi ataatsimiititsiniarneqarpat angajoqqaarpassuit piffissaqarfiginngilaat allanik sammisaqarniarami. Qanga angajoqqaat meeqqaminnut ajoqersuussutigisarpaat allat pigisaat aamma sernigissagaat ajortumeerniassanngikkaat. Ullumi qitornanut taama paasititsiniaanissaq qanoq piffissaqarfigineqartigissava? Piffissaqarfigineqarnavianngilaq. Iluaqutaasinnaasutut isigineqaraluarpoq angajoqqaat inuusuttortallu qitornallu ataatsimoorlutik katerisimaartinneqartarsinnaanissaat. Eqqaaneqarlunili qanoq ajornartorsiornartigisartoq iluaqutissanik siunertaqarluni katersortitsiniartarneq qanoq piffissaqarfigineqanngitsigisartoq. Angerlarsimaffillu imaappoq qitornat angajoqqaat utoqqartaasullu peqatigiinnerat serniginiassagaanni qangarsuarli ilaqutariit pigisatoqaat ikiortisatut ajunnginnerpaatut aamma taanna isigisariaqartuartoq. Avataani ikiuutissaasinnaasut angerlarsimaffik qanorluunniit avatangiisit allanngortigigaluarpata taarsernavianngimmassuk. Tassa uagut taakku aallarpaat oqaaserusuttagut. Suleqatigiit pingajui qutsavigaagut, taavalu sisamaannut ingerlaqqiinnariarta, tassa Cecilie Lund, Peter Frederiksen, Piitannguaq Juunarsi, Matiuaraq Jooruarlu. Piitannguarlu Matiuararlu Jooruararlu. Qanormita uummittaakkaangat imminut oqarfigisarpa? Kina oqalutsiginiarnerpa? Matiuaraq, mikrofoneqarpit? Aap. Ila nipigaat ajussagaluarpat maani nuerujunnermik suli. Taava oqaaseriniakkagut suliarisimavugut una oqallisissiat suu najoqqutaakinnerlugu. Oqaaseriniakkagut immikkuugaluttut ilaat naalisagaallutik naatsiuarannammata. Taava erseqqissaasioqquneqassappata piareersimasoqarpugut. Oqaatiginiakkattalu ilaat taaneqareeralugit assingajaalluunniit unissutiginagit saqqummersinniassavakka. Siullermik inuiaqatigiinni ukiut najoqqutaralugit immikkoortitaartut akornanni ataqatigiinneq qanoq ippa? Ima akiniarsimavarput. Allanngorsimaqaaq. Pingaartumik illoqarfinni anginerusuni. Allanngorneq tamanna nunaqarfinni minnerusuni suli malunniussimagallarpoq, kisianni aamma tammariartorluni. Sooq? Apeqqut taanna imannak akivarput. Allanngoriartorneq angeqaaq siumukarnerujussuup nassataanik. Qanga ilaqutariit ataatsimoorlutik najugaqatigiipput, ataata, anaana, imaluunniit aataa aanaalu qullersaralugit. Illumi ataatsimi. Nunagisartik qimanniarunikku allaat imminnut qimanneq ajorput. Taamaakkamik meeqqat ataataminnit anaanaminnillu ilinniarfissaqartaqaat. Tassaniipporlu ataqatigiinneq, ataqqeqatigiinnerlu. Vuggestuet børnehavillu atulernerat allanngornermut ilaasuupput. Ilasaasuupput. Qangaanerusoq isigalugu utoqqaat meeqqanit inuusuttunillu ataqqineqarput. Tamannalu taamaattussatut isigineqaannarpoq. Utoqqaalluunniimmi meerannguanut inuusuttunullu aamma taamatut tatiginnitsigaat. Pigisat soorlu kalaalimernilluunniit pigeqatigiinneqarput ilaqutariit iluanni. Suna piumasaq qanorluunniit mikitigigaluarpat aatsaat oqaqqaarluni pineqartarpoq. Maannali innimigisaarupput. Meeqqat inuusuttut angajoqqaallu ataqatigiinnerata ungasulliartorneranut atuarnerup sivitsornerujussua pisuusumut ilagitipparput. Angerlarsimaffik qanga inuunerup qiterisaa neriffissaannartut siniffissaannartullu ilaatigut isigineqalerpoq. Kristumiussutsip atuarfimmi atuartitsissutigineqarnerata annikippallaalernera pissutsinut pisooqataasutut isigaarput. Ilaqutariinni ataqatigiinnissaagaluamut fjernsyni pisooqataasutut isigiumaneqarpoq. Tassami ilaqutariit sutigut sammisassatigut imminnut attaveqatigiissinnaanerigaluat fjernsynip aserortarpaa. Nipaqaratik suliaqaratillu taanna kisimi sammineqalersarmat. Taava tikipparput inuiaqatigiinni innuttaasut imminnit ilinniarfigisarpat. Taanna naatsunnguamik akivarput imatut: Siornatigut ilinniarfigeqatigiittaraluarput, maannali ilaaqattaatiinnalerput. Taava meeqqat perorsarneqarnerat ajunngitsumik ingerlava. Naatsuinnarmik imatut akivarput ugguuna: Angajoqqaat meeqqaminnik qimakattarinninneratigut angajoqqaasut meeqqamik perorsarneqarnerannut sunniutaaruttarput. Taavalu utoqqaat perorsaanermi ikiortisigineqartarpat. Tassunga naatsumik imannak akivarput taanna: Inuit inersimasut meeqqat inuusuttullu oqaaseqarfigerusuttaraluarpaat siorasaarinerilli pilersarmata sioqateqalerlutik nipangiinnartarlutik. Taava inuiaqatigiinni ineriartoqisuni meeqqat soqutigisaat suusupagineqarsimappamut naatsumik imaannak akivarput: Suusupagineqanngeqaat. Taava angajoqqaat ajornartorsiuteqarpallaarpat aamma naatsumik taanna akivarput: Angajoqqaat ilarpassui ajornartorsiuteqaqaat. Immaqa meeqqatik pillugit aammalu akiligassarpassuit. Eqqaavugut tassani. Taava meeqqerivinnik utoqqaat illuinik assigisaannillu sanaartorneq toqqissisimanartumik ingerlava. Imatut taanna akiumaneqarpoq: Børnehavit vuggestueillu sanaartorneqarnerannit pingaarnerpaajugaluarput angajoqqaat namminneq meeqqatik tigummillugit perorsarsinnaagaluarpatigik. Børnehavit vuggestueillu sanaartugaanerannut isumaqarpugut allaanerusumik aaqqissuussisimasariaqaraluartoq. Taava utoqqaat illuit pillugit imatut naatsumik akiumavugut tamakkua sanaartugaanerannut, tamakku sanaartugaanerat pinngitsoorneqarsinnaanngitsoq. Taava kingullerni atorfissaqartippagut tamakku aamma ataatungaani taamaattunik sanaartornerup kinguneranik ukiut najoqqutaralugit immikkoortitaartut avissaartinneqarsimappat. Kiisalu avissaariartorneq ingalassimaniarlugu qanoq iliortoqarsinnaava. Kiisalu utoqqaat inuusuttullu ullumikkut imminnut atorfissaqaqatigiippat. Tassa Siuliini akineqareersutut isumaqarfigaagut taakkua apeqqutit tassaniittut. Taavalu inuunermi misigisimasat inuusuttunut qanoq iliorluni tunniunneqarsinnaappat. Tassunga akiumavugut inuunermi misigisat inuusuttunut, angajoqqaat misigisanikkersaarutaat inuusuttut ilaannit, ilaannaannit tusarnaarumanneqartarput. Inuusuttunut paasitinniartariaqarpoq kiffaanngissuseq suusoq. Imaluunniit kiffaanngissutsip suussusia. Taavalu utoqqaat ullumikkut mattunneqarsimappat naatsumik imaanna akiumavarput mattunneqanngillat. Taavalu inuiaqatigiit ineriartortinneraanni utoqqaat naammaginartumik suleqatigineqarpat. Tassunga imaanna akiumavugut suleqatiginerat naammaginanngilaq. Taavalu kingullermut suleqatiginninneq qanoq annertusarneqarsinnaava? Naatsumik maannakkut taaniarparput una. Siuliini eqqaasatsinni apeqqut taanna akineqareersutut isumaqarfigaarput. Tassa illoqarfinni nunaqarfinnilu pissutsit ullumi assigiinngeqaat. Qangaanerusoq meeqqanik perorsaasarneq aamma meeqqanut atassuteqarneq nunaqarfinni suli illoqarfinninngaanniit atuuneruvoq. Isumaqartinneqarporlu meeqqat angajoqqaanut atassuteqartarnerat pingaartumik illoqarfinni. Qallunaat atuariartortitsisarnermik angajoqqaat qimallugit pissuteqarsuarlugu. Tassa meeqqat tamakku atuariartortut suna inuunerminni anguniagassartik siunertarinagu atuariartornerinavik ornittartaramikku. Tassalu Qallunaat Nunaanninngaanniit utissapput, qallunaatut oqaluttunngorsimallutik angajoqqaasullu imannak imminnut paaseqatigiilluarsinnaanatik. Tamakku oqaluuseraagut. Taava tassa aamma taamatut meeqqat pingaartumik annerusut aallartaasarnerata nalaat imaasoraarput tiguartiaffiip, tassa nutaanut tiguartiaffiip nalaani aallartinneqarpoq. Taamaalillutillu aallartinneqarfimminni assut tiguarsimaneqartarlutik. Soorlu pissutsinut assigiinngitsunut. Pingaartumik meeqqat isiginniarnerusarsimagaat paasinarpoq nunatsinni inuuneq pinnerinagu, pinnginnerullugu, Qallunaat Nunaanni inuuneq assut malersorniarlugu. Angerlaraangamillu taanna aamma nassartarpaat. Meeqqat timip akornanni imminnut atassuteqarfiorpallaarnatik angajoqqaaminnullu atassuteqartingajallutik. Soorlu makkua ikiorsiissutiginiarlugit pilersinneqarsimapput ungdomsklub. Tassa tamakku neriinnarli ornittarpaat. Unnuamilu angerlassapput taakku angajoqqaat innerarsimasut. Taava unnukkut paarineqarneq ajorput. Nakkutigineqarneq ajorput. Taava meeqqat namminersorpallaalernera tassa taamaalilluni pinngortarpoq. Aamma meeqqeriviit pinngortinneqarsimapput soorlu børnehjemmit, ja, børnehavit, taakku meeraaqqinillu paaqqinniffii. Tamakku tassa angajoqqaat illuminni ataatsikkut anillutik suliartortarnerannut tunngatillugu atorneqarput. Kisianni aamma soorlu oqaluttuut siulliit ilaasa oqaatigigaat aamma illuminni angerlarsimaneraluartut ilanngullutik tamakkununnga tunioraasornerat naammaginarpallaanngitsoq. Tamakku suli nunaqarfitsinni uagut nunaqarfiinermi atorneqalinngikkaluarput. Tassa taama inuusuttut unnukkut naapeqatigiinnariarlutik angajoqqaami anisarnerat ilaanni aamma naalanngitsunngornermi angajoqqaanut ataqqinnissarinnermi pinngortitsisarmat tassa nalunnginnatigut taava imaattorpoq. Akornataasut tamakku qanoq iluarsinnartariaqarnissaat eqqarsaatiginartutut isumaqarfigaarput. Utoqqaat immikkut illoqartaanerat utoqqarni aamma ilassaqartikkusunneqaraluarpoq. Utoqqaat nappaateqarlutik napparsimavimmiissinnaanatik inigisinnaasaannik passuneqarlutik nakkutigineqarfeqarlutik. Makkununnga angerlarsimaffittut atuinnittunut ilaanatik. Tassa immikkut nakkutigineqarlutik. Imminiinnaq nakkutiginatik, nakkutiginnittulerlutik. Taajim. Tamakku aamma pilersinneqarnissaat ilaatigut eqqartorneqarpoq.